Шұғыл ақпарат. Осыдан бірнеше минут бұрын Алматыда лаңкестер тағы бір полиция бөліміне шабуыл жасады. Атыс кезінде қаруланған топ өкілдерінің барлығы жер жастанды. Мұны қалалық полиция департаменті растады. Қазір қалада антитеррорлық операция әлі де жүріп жатыр. Сондықтан мамандар тұрғындардың далаға шықпауын сұрап отыр. Алматы қаласы Қарасайын Батыр көшесінің бойында орналасқан Алмалы аудандық полиция басқармасына шабуыл жасалды. Лаңкестер жойылды.